империалистік соғыстың дүмпуі қалғып жатқан қазақ даласын ұйқысынан оятты. Атамыз Ақпатша сендерді өзің туған ұлындай көріп, ел қорғауға шақырды. Жерімізді тартып алып, бізді құлдалаға қуады да, енді келіп барда жеріңді қорға дейді. Батыр, не істейміз? Балғын, бұл аман келді дейтін қарағасқа кеде. Үшіріңдеріңді, құлымыңдар! Ұстамдар анау бау кестіні. Екеуміз осылай кездестігі оған келді. Мені қайдан білесің? Өмір азабы қосақтанамызды. Азап шеккен жалғыз қазақ халқы екендеме. Тартқан азабымыз бен бейнетімізді бірдей. Алысатын жауымызда бір. Қайткенде де батырды құтқару керек. Қазақ елі патшаға қарсы бас көтерді. Азаттық үшін күресіңдер орыс халқы қашан да көмек беруге дайын. Ел арнада.